whawhetai, mavi ia leali I. Mātou te whawhetai, mavi ia leali I. Mātou te whawhetai, mavi ia leali I. Mātou te whawhetai, mavi ia leali I. We thank you and praise you, Lord. We thank you and praise you, Lord. Oh, we thank you and praise you, Lord. Oh, we thank you and praise you, Lord. Whawhetai mavi ia leali I mātou te whawhetai, mavi ia leali I. Mātou te whawhetai, mavi ia leali I. Mātou te whawhetai, mavi ia leali I. Ia pepese I le mana ole. Ua fio mai ia pepese I le mana ole. Ua fio mai pese ia mavivi I. Mavi ia le atua. Pepese I le mana ole. Ua fio mai ia pepese I le mana ole. Ua fio mai ia pepese I le mana ole. Ua fio mai tisia o lima. Mavi ia le ali I. Pepese I le mana ole. Ua fio mai. Ia tatalo I le mana ole. Ua fio mai ia tatalo I le mana ole. Ua fio mai sisi au lima. Mavi ia le ale E. Pepese I le mana ole. Ua fio mai. Ia tatalo I le mana ole. Ua fio mai ia tatalo I le mana ole. Ua fio mai pese ia mavivi. Mavi ia le ale E. Pepese I le mana ole. Ua fio mai. Hallelujah. Ia launga I le mana ole. Ua fio mai. Ia launga I le mana ole. Ua fio mai sisi au lima. Mavi ia le ale E. Launga I le mana ole. Ua fio mai. O te pese mavi ia le ali I. Aua elelei o ia. Elelei o ia. Ia te au. Ha u.
o te pese mavi ia le ali i. Awa elelei oia. Elelei oia. Ia te o. Vi ia o ele tupu. Sili sili. Vi ia o ele tupu. Sili sili. Vi ia o ele tupu. Vi ia o e whaavavau. Vi ia o ele tupu. Sili sili. Whaftaili ne vai ngole. Tai au mato mo lo lofu mo wanga lei. Fo ia tu le vi inga ia te o lo mato tu e ala ia Yesu Keriso le ali o le manu malo. Ia mato wala au la o fio anga le mai po kala me la o fana u le li. Hallelujah mato ia ilunga. Hallelujah o peret fa e. Ha manu ia fo ila o fio le ainga le. Fato tu le tino Keriso. Ia ila ufa manu yanga ia te ila toa mato ia fo ia le mato tal no fo pe la se fisili a mo aise pe au mata ngo fi ia faile le ia ma manu yanga le nganga pa ia mo mato nei au fo ile vi inga ia te family lo wa inga u penga to faila ona o Yesu amene ia moli le nga fa tail nei va enga o le tatu polo kalame ina o tau mo shu tatu ainga fatalofa ile ainga o le fatu o le tino Keriso ia fatalofa atu sister Chema hallelujah leu faratane ia le ia le tama itai o pole au fa pai mai manukau le au lai talofa wa le mo aso lo pole te fafo pole ai te no foi lu mo ngai yuta tu I tia pata ia malo le soifua tuna alamaya ia le ainga mai au kilani New Zealand ia le atua ia anga le ina mo foi nei vai ngole aso il fa so le fa na le atua tuli au pule atu le sau ia tato baba ia tu ia tati familianga le atua mo I tato ile nei ia oli ti lo mo lo fia mo oli ia fatino il tato pol kala mele te mo le malosi mo fa malolonga mai le atua mo ia le tau isa mo nei yangi malolo mo tangi mai sa e fia ngai masisifo au tasi le matangi va to le mai la ufanua o le tumu o maunga o vaia. Hallelujah. Ai at fo ile talafa tai mai le tu mai sifo le mfai o maua tu nei anga ia tu ia pia ma nei el tatia mai le taulanga I lo le atu le fale fono. Hallelujah fale fa masino anga ia tu I songi ia maleanga ia tu le anga I oi. Ia pia I savalalo a o tulanga o iai le laulata. Hallelujah o no ufo ale le leita la mai o le mongo baya ia o kale au le o le no le lunga to vai meale vi ia le to lo manu ia me o mai le anga le o le tu palisi ale ai le o palisi lo mana ia titilo tu ia vi ia le li fa sala o tu mala o polo kalame ai mai no mau le ala I tutonu ole ai e tumu I vai telefon ele ngata ina tele vai. Hallelujah. Malu vai. Fou vai. Hallelujah. Esele au le leo nei lau fanua vi ele atua fatalo atu fatou fou mai ama. Vi ele usau auna mai. Hallelujah. Apahat bolo wahat. Ya na ato ole ai ato Wellington. Ya le sa ato fai le miki le matai. Ya to matua ese to so na fai o si matai mo matua si matai. Tau etu lo na vai ia e tau so na fai ila tau ia so ia na e tau tala titi ia tato ia nei vai ngona tato upolo kalame o tato urua I fisili hallelujah awina atu mo oile nei tu aso hallelujah praise God fia mas e fia tau sanga
na fe ave ia mosele nu ule vao. Fia tau sanga na fe ave ia mosele nu ule vao ina wale ustai. Ia maalilili na ita maiti ioe. Ia maalilili na ita maiti, praise God. Ia fatalo fatu walo pousima. Malo pousima fatalo falava vi ia leli malo le angai mai ia malo fo ile ainga malosi. Ia leu tali maiti ma fase fulu tausanga. Fia tausanga na fe avea ia mosele nuu. Ina ua toi fafo ia le atua le nuu. Le malanga na saui ai kupito ya nga iatu ile nuu o le folanga lele ua toi fafo ia tu e fape na. Un tato le oilola o le vanto e fafo i tato le atua. Aisia ina o tato le falongo. Ma tato ui mai fita ma whaingata. E moi o le tato te ui mai fita ma whaingata elango umana o uina i tato. We are men of God. We are the family of God that we come inside of suffering, struggles, problems. Kako ke o mai to ton come through those. Hallelujah. I to ton o ia fa fita uli. Hallelujah. E te fia ma e oli. Ai a mo alola e ta lo fa pena to se lo tanga to le bana fa au mo ele atua ele fa ave e solo ele atua. Le po fel taimi e oti ai se le fa longo ile atua le fa ia le mele e mana ia le oti ala e se mana ia te lo le aso te oti ai mai fia ia mai na tanua u nei polpe avisa mai ia pe mai fo ini usila e mai nei sa mo io lo le ia me to fa ia haleluia lua tato tali petu fo o le fast food tausanga tali mai tasi William talo fatasi vi ia le atua family atu le atua tasi William fast food tausanga revival entru fast food tausanga fa tai ua tali le tato officially so tu vai atu pe tali na mai wa misi atu ya tia o tema hallelujah that first na tema so atu fo Tasi William revival ia le tua le o tau mai nei fai fe au ia langa fai fe au ai te tele ali langa fai fe au ali ai te tele ali ia le ali to au so mai ole ai te tele ia malo le soifua talo fatu ile tama mai fa ia mo le tama mai sanapu ia tamo le ole mai nefu apple pu nefu tama pu nefu tama ole mai ngalu ia ua tali tato ofisili e fast food tausanga na nga mai ai ia mose ma au mai le no haleluia mte fa fo ia mose fa ta milo ai haleluia waile ngo le toi ina fa le toi ina na fa le nga ina la na pule e usai tuli e tabita usai alo nofo i o nofo le moto le tupu te le mana o tate o ai sau alo nofo o oe e tapa i le tupu staimi i e sa oa hallelujah o so le o to le to ta o mai feso ma filiki e le pa wa ingoe ta wana na ave la oria oi sole mana ia le pakori e leu tale mai chema ai to fele o ai le ingoa o le toi ina haleluia o ai le ingoa le toi ina na faalea o ngā ina le pule haleluia lana pule e usai haleluia ia leu tale mai chema o le toi ina ingoa ia ai to fele leo tali mai na nai o to ina ingo ia amene haleluia wa manuia nei tae le ngala lei o le atua o lo solo le be o mai samo after for mo lo talo mo si o tato watu no awani ngalo ya te oe ia etu ina ilunga le ingo si o tato watu no ia
fa autu ia ila utalo te le o teimi o tai o tatu teimi le tatu te tutu e mo si o tatu o tunu haleluya le utale mai ia fitu fo mai ava ai to fele tale mai fo ia to ino nai ai to fele tamara amitona i talofa lava ia bi ia le ile ngai mai nei taiao praise God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ia, tilo butali dato sili. Talo fari. Ia nala mana ia fiololo e malulu. A tele tibunga. Io mena e masana matou talano inga e matou ni tangata wa ayo science. Tele timunga e apo ia ai ia. Unga le funga ele. Ia wal eseifo ima. Male malulu la to ia ufa tu itia el malulu. Tali tato fisili o aito fele. Ua tali tato fisili o le to ino aito fele sa lima tamatau ia ita vita. Alale ua faima lima tamatau o le to malo o apisaloma. Ua avea aito fele matangata e faleanga ina ile valea. Te ilo le tala tuspa ia. Fitu mea ua inosia ele atua. E ono mea inosia ele atua. A olona fitu. Sili na ino ia ile atua. Ora tangata e whaamasa se ile vā uso. Hallelujah. Ia tau tata uo ese mare mata upu a. Awane i o tata whaamasa se ia le vā o ainga. Le vā o whanau talofa mareta Christian. Ia le li. Manu ia le anga i mai. Alofa tele maletali aito fele sa olele. After mo le fata alofa ia le ali praise God. O le tele le o le tangata le soifua nei tele tangata pe ia ta o pe ngi middle man o lato o langa a o tangata sili na anfa le tonu. E o le au middle man le ia nei. Hallelujah. Tangata na le ave umatu pe tangata ma ave manuia o tangata. Ia ele te melele. Hallelujah. Ia. Al tala le tuspa ia. Ta malo le na matua ino sia e tavita. Mai tavita le atua. O sa talo ale tavita po to la ngona lona leo le atua po ino le atua ia te. Mai tavita le atua. Ia e fa le o nga ina le pulea ai to fele. Ai la tu ina le usai. La tua usai tapa mai Absalom ia se me sautala le un fa me tala le ai to fel ai uma tu le tala al tamalo apisai a usai e fa mai tala al tamai titi o Absalom ai sole ma o a sole le ma ngai o le pule le alia e sili atu le pule usai ngai lo le pule ai to fel tau lo le la au tau lo le la au le atana o yuta i le whenga inga fō. Le isia tātou vesili le nuna sola i ai Apisaloma. Umana fasioti e Apisaloma lona uso amanono. Sola lo, whena sola i ai. O whena sola i ai. Whea le nuna sola i ai. Le tamaititi lele o Apisaloma ina wa umana fasioti amanono lona uso. Ia le atu mea tupu le va uso. A ese le mana i o se ta mafa ele nofo ma ia tilo i mea ua tutupu. O na ilore mafu anga, o na ilore se nofa ia ma talo ili atua ta mafa ma ngalo ma ia u. Hallelujah. Ia whaftai. Whapea ue los whalewhara ta mana ole aito fele ali ale ue ato le sau i o le whalewhara. Talo patu i lau sunga le ambasi. Talo patu i lau sunga le whaife au. Hallelujah. Talo fatu le ile tangata. Hallelujah. Anga le lei alo mawhanaua. Samoa ma New Zealand ma atunu uma o ilunga o pasi. Tangata ingo i a tito o lua iwa. Tamore ma atu lua. Hallelujah. Tamore ma lai wale leo. Wato e tala o to awale latu i tutuila Amerika Samoa i le watu tutuila mawhangalei. Ia lea ana le whanua o lo tu ai le malai wale le. Ta lo fatu lau polo kalame ia te oe. Hallelujah. Lewa tale mai chema.
ai le o kasuri ai le o kasuri mana ia tele le tali le ai ma tema Jerusalem o fea na sola iai tu sale e tabale vale le mafofau a pe lo mo stonu le tangata ila na tali pe sauli stari alu male stari po fea me o tali ne ye lua sai lo le upo avao ba la tu le vao ta watu fia le toile da fa mai tangata na fa mai to le vao soia vao aua ora e fa sa fa le la ngai lo mo ye vao la na ro i tonu palangi a mai jojo etse la pa jojo ete ke ba malmale alwete from ala oso was kamale le pole ma tamale ba el fo le waf mau so ia awenge e al kon mai ba o do etse so ko ke ki ngo ia le lo nguku mai mo lo kamo ai lo esta mau o le alme ke va ve pe jojo etse e bo ki o malamale lua talo falo tina mai wanganui hallelujah wa mai wanganui e lo palasi ti bunga fa mai ia sauta mai tai o lo palasi nel ti bunga ia ila so hallelujah Victor Ray Victor talo fa praise God hallelujah jojo etela pa ku ia le lo muku hallelujah ia le la o tali le mai le tali o hallelujah praise God o Jerusalem male o ta ingala ye fa baru to ya to fini o le tala fa le fa atu sa tu sel banga yo le talo vai le sa toloa Ray Victor hallelujah wa lua tatu tali Elisha talofa tatu pokalame hallelujah ya mole se ya Ray Victor talofa wa lua tatu tali au mai o Jerusalem ma malenu o kasuri ya o fele nu una sola yai ia leo fa pe mai le angelu tau una sola i sanapu ia po le na sola i esole eselele mafofau le ia ese o kafia oso ese malaki via kala ko fasi sola i fale fa olla leo tali mai Ray Victor hallelujah kasuri oka vi ia le to praise God ia wa tali tato ofisili o kasuri fa tai le tali mai ai ia tema ia tali mai fo Ray o kasuri ole no ese oi ile alo ngai tama seko yo na ia ai le o kasuri na sola ia le ale fatu le tali ai tema matali mai ia Ray o kasuri fa tai tele hallelujah malo vosima malo le soifua tai bol fa malo luar Samuel muta po sumar tolu alun fa po tolu sumar tolu le wa mai tema le tusi lunga ia fa afetai oleisia tato fesili hallelujah praise God e fia tausanga na au na ai Jakopo ia Rasela fatai mareta Crichton Maltali kasuri sa olelei ia fatai Elisha taloa fatai mole fatalo po manu ia le anga mai se tato ainga
Ia lea wanga ia tu leisi tātou fesili e fia tausanga na au nai ia le tamaloa o Iakopo Morasela. Fia tausanga na au nai Iakopo Morasela. Hallelujah. E whautauta fo ila utali ma. Ulo manuia. Hallelujah. Praise God. Praise God. Hallelujah. Ia le sautali le lope fitu pes fulfa. Tai valole. Hallelujah. Praise God. Le lope fitu pes fulfa. Ai mainu. E mamao le ala oka na tale Victor. Ray Victor se fulfa. Malo fopa e se fulfa. Tolu atato tali. Hallelujah. Ia, fa malosi mai peto e luan tatou tali. Malole mafaufau, ia malo fo ele faitau tusi. Ia malo fo su e masa ili le nei vaenga o le ouli. Hallelujah. Ia le va pe baina saula mai au na orasela. Umai fo oso falava o tu sor panga falava palo tatu moles fulfata usanga marata writings fumalfa tasi viliamu efitu ai mainu ema maole ala revival Andrew fitu. Hallelujah. Ai mainu e mamau le ala. Watali le tātou fesili. Ole tia sa fai e Iakopo ma. E te au na mai lo ua fine. Fa mai Iakopo te au na mo lo ua fine la ititi. Ia ona. Ai umane le a fine la ititi. E ala mai Iakopo. Sole e se tangata sara mo moe. O le tapena la I afuelea. Sala me wo kamoi. Wa sa wai. Afela sela. Fo mai le ai. O ulenta mo le na ona mai o la tu si mai oe. Ona mai mai te toi ina mala walila si mai o irta moenga. Sole. O esa kamoenga po. Se kwa fa male valea kele le me faie. Faie lo kama. Le ai. Lo que eu mai que au mai ala sela oka ala ota wa talima ana ota wa tutupu fala taitele nei temina ia hello malie la koe au nga mo la sela io le la koe au nga ia la huma vale sa la nga le tuna male anga le mato no ia malie ia nga ele mai ai kupul fa vale me ko inga ese makau kio kama koi sa ole le raisol fatalo watu le masio fole failo tusi mai America hallelujah ai tutono o Washington Seattle. Hallelujah. Talofa maritang. Tololo ay mo fo isela tala malato inal nei au livi eleli. Ia ua tali tato ofisili ona toe au na lele au na tangata le iselea. Na au na mora sela. Uma le si fitu toe o ono le si fitu ele o ta ua se fitu fape au na ialea. Iale pe ole tilinta Talo batu ila usunga la venga falani tui maseve malo le soifua yona le pale talofa o le isia tato ofisili anga yatu vi ialeli praise God. Hallelujah. Ua maile lo matua o ia silo matua fo eneina na whanau mai o ele ngoa le korua le karika le tolua usia whanau pepe mua oti. Ai whanau le pepe lona lua
o ai le ingoa na fa ingoa le ia Solomona atu e fai mai ale atua I alu e fa ingoa le tamale o ai le ingoa na tu e fai ele atua I ana tano e fa ingoa I fa fine lea fatalofa atu fa muina brila talofa fatalofa ia I totonu o le malo Australia le faumuina talofa I la uafionga le faumuina le tupufia Hallelujah, ia malolo so mai vi ia le li anga le le atua. Praise God. Hallelujah. Ia o ai le ingona to e tuli ele atua le tamaloa o na tano e to e faingoa le tamaititilea. Hallelujah. Praise God. Leo tali mai mareta taulolo talofa o tali mai tema Solomona po o yetitaya mareta le tinama I Seattle I Washington hallelujah ia o yetitaya after mareta tilo na te fia ile ia le samata novo na poma te malo ele mo se mafe se mato lanci termine positina ona olea e besila titi ai por kala me mo le fanau hallelujah mo le fanau la so sa vi ele tua ia vi ele le watali mai le uso ia farani hallelujah le ona ia farani basta farani o yetitaya ia na fanau mo ia pati sepa oka so le kwa mang so le lo uso le mai Australia talofa le famuina le tupufia le famuina yanga le yatu le atua mai pa yatu le atua hallelujah I tono le malulu na tuno praise God malo fo pa ale tina mai wanganui o yetitaya tali mai le tina mai Hawaii Marita Crichton yetitaya Ray Victor yetitaya tali mai il tama o momoa hallelujah fa venga mai momoa o yetitaya praise God ia o enjoy o have no fayatu ina on sawa na fa tu pay ya esele moile wa moe tautala wale momoe se ngana ese awa moe tautala la mena sawa fu sa monei ale nofo Tiokila, Fawalo, hallelujah, praise God. Vi ia le atua, jaho, hoila, talofa. Ia uatali tato ofisiliali. Watali le tato fes o sole wo fo ya ula ila asfai fi o peta ya le fo va be belve ale fo belve fi au le o peta ya watali le tato fesili o yetitaya malo le ya yo le mo wa mata mas mesile wa na ilole le mai ya el fatonu el tamo le vaingalu le mata la noanga na nafi a le alu lungal porkalam sole talo fa ilo uso mo wa esele mo na wa mo o ta wa to le pesfa mo to atasi ile po ato Vivinilo o ya la gala pesega go uso ga baile akal fia o atali il tato ofisili o yetitaya malo le tali fisili vi ele praise God hallelujah yetitaya hallelujah o fea so mai ile la aule o le kofa fete falongo ile tuspa ile la aule o le kofa sole wa taifo ile tu atori so mai ile la la aule telinga utomato fa pena ma to e mawai ese le ula sa o le iso le sa tomaita wa ovale le mafo sol hallelujah ai fai yo ai ia
Wana ole ata ilo lima. Ole ata ilo lima. Oh, tu sia e la auto itolo ba. Ia le o talibai ole a fea so mai le la au le kofa. Le ta mai le tuspa ia na faua ile va ono mai a sister Chema Liu. Mai a sister Liu mi ia le li. Praise God. Ya le fa mo steam for ia o fa marto ina pe a umatu nai fo fuanga ia vi ia le li. Praise God. Le wa au mai tali mai toi ina mai momoa toi ina mai momoa na faua ile va onoa ile kofa vaftai tali fatal tali atupea to eluan tato tali. Hallelujah. Ai maino e mamao le ala le la aule na faua ile va onoa mai amalo pa ale tine mai wanga nui kele lai wanga nui le va le la aule kele wanga nui o le la au o le kofa e tu ile maunga. Hallelujah o fale fa oi. Ai pe fa pe bai o le maunga o fale la tailen tai sa vale o le file mua li la. Hallelujah. Hallelujah. Riva. Ia le fa pe mai revival Andrew. Brother Andrew. Ia na faua ile va o le fafia ngai ngonoa oka ese au le lei a tali tato fisili. Hallelujah. Hallelujah le la au mata utia. Hallelujah wa fiusto ina e la unga. Ia le fa pe mai farani e tele nga uta moa. Hallelujah. Praise aftai. Kofa o le la au na faia I le va e noa mai a Marita Crichton. Fa aftai wa tali le tato fisili. O le la au le na faua I e noa lo na sa. A le va ale na fau atoa e noa. Ia o le upu o le ata o le upu o le atua ala. O le la au nga faua I lea. Ai a woi sole. O le sa tauro. O le ata o le sa tauro. Sa fola I tangata ui mai sa tauro. I o le va alea. Fau le va ele la au I o le ata o le sa tauro. Fa mai Yesu ai fia bulibuli mai. Ia amole le kofa. Amolo sa tauro fuatino toanga talofa. Talofa lava vi ia le atua. Fuatino tofa ni ia le atua. Ia anga le anga mai. Talofa atu le faletua lea mai pura minaka po o le faletua leo le bronco. Hallelujah, le teine le na te whatautai le au mai le bronco, le manusili o na sao po le tu inga solo fanua le tau fiofia. Solo fanua ula vale. Hallelujah, ia. O le ise ala tātou siri wanga yatu. Hallelujah. O ai ana upu nei. O ai ana upu nei e sanga ai e ale pelu. E te leiloa e uina o ona. O e maua tuspa ia upu ia. E sanga ai e ale pelu. E te leiloa e uina o ona. O ai e ana upu ia. Oka e ea. Wa aisa pelu ari alangu. Hallelujah. Wa upu e sau. O upu e sau le mana o e whawhile mui ar taua. Wa ta mao foi fai atu tātou te tau. A leo o uloa wa se au. O ai e ana upu ia. E sanga ai e le pelu. Fatala fatu Levi. Ile nei vaenga Lucia Levi talofa. Ia le watali mai ia le sa mai tai o upo apineru ia yoapo. E ali. E sanga ai e le pelu.
E tale loai uina o ona. Malo faupa upo apineru. Ai maino e mamao le ala lu ata tu tari wanga I mai. Praise God, praise God. Hallelujah, hallelujah. Mareta Crichton, apineru ya yoapo oko. Hallelujah, hallelujah. Susana, apineru. Tine ole prongo, tine ole wallaby. Lewa tali mai ya chema le tusi lewa tusi mai ya chema. Ya luar Samuelu alon masa upuelua. Luar Samuelu alon masa upuelua lewa usu etua. Luar Samuelu alon masa upuelua. Alon fai upuelua sefulu maleono. Hallelujah, hallelujah. Abner called out to Joab, must the sword devour forever? Don't you realize that this will end in bitterness? How long you ordered your men to stop pursuing their brothers? Yeah, Ali. Wa fe ete to faya to yo uso to urtawa. Ta ofia mea le utfai mai ko upua na nai ya tito. Oh yeah, yeah. Ole awado a ba le wa. Oh, upu sole. Wa mawar tali o tato ofisili. O upu ayoapo o ya apineru na vala awa ya ayoapo. Fai le la taua. Mataule o itu ainga se fululua le taita ia tuai apineru. Ai tasi le itu ainga le taita ima ya ayoapo. Aiva atu apineru a sole ele fo I kamai ali o le maku kaseri o le maku luari mala au mai loa ma wa tuli lungo le maunga ai tuli el tamaititi le tamaloa o tuli el tamaititi ele usola ititi a yo apole tulia ia apineru eva ai mai a solo o kwale me nana liu ma tamalo fasioti tamaititi le halu loa tu mai lunga le maunga, wala umai, Yoapo, e sanga ai ea le pelu. Yo le aso nga faya ngei misa. O le aso nga faya kako wha valea. O amai oe. A fai o yese fitena inga malo uso malo tua fine lo a inga po o lau fai fi au po aiso se tasi. Tu, lau bala au mai ia apineru. E sanga ai e le pelu. Tu ia lo wita mate le tele. Tu ia lo wita le popoi. Ele usele le ye ua ia ina. Ele ngata ia ita ua. A o toto ma whanau Israelu e tu tupu ai whalawelawe. Maro le whasoa. Ole upu. Hallelujah apineru ia Yoapo whaftai. Praise God, praise God, praise God. E ele me malie fasa e tavita. Fa mai tavita ina watali mai au saie pse. Se ilonga ngi ka waso mangi pipili nga e sao mai le ngai. Wai oe ke sao wai ngai kala ia au saie pse. Ai na sao a tavita. Ma fasioti le au saie pse. Foi mai lo martala ta vita ua sa se pipili sa sta waso sa se me mai ngava ai lo maota ngava ai kongo ale me watupu o ta vita lava na to fa au mai tangata le o ai tangata mai lena au mai ta vita o le pipili o ai le tangata pipili lena mai ta vita fo mai te ai la ai wa umanga fai kala ka vika inga wa Pia mata upu lima por mata upu ono le luar Samuelu na tal noi tavi. A lea wo koe o ai ha. Fo mai tavi o ia se tangata ole a inga le au mai. O ai lena au mai e tavita. O ai lena toe au mai e tavita. A ore tangata mai. Hallelujah man ia lata le meu foi e tavita a.
ia vi ia le praise oile na to le o tale mai chema Mephibosheta oile tangata mai le na to mo ia Tavita fa peana Tavita e ke ai la ai ele tu ua lo nofo ilo nofo ali te ai hallelujah le o tale mai ia chema sister Liu Mephibosheta le atali o Jonatana ai to mai e Tavita faalia ai lana feangai ngole toto le feangai na osi luma o le atua na te anga le lei ile ainga lea ia lea watali mai o tamiti vai ngalu ia sole e ali a pe ata o tamiti fare fali ale fo watali ta o tamiti vai ngalu ia tarli mai o le tamiti vai ngalu o Mephibosheta Ray Victor Mephibosheta e ese Isposeta o le uso mo i ale o le uso la ititi ale o Jonatana na totoele i alu le tau ele i loa tau tama ititi lea a o Mephibosheta o le atali imoni ale o Jonatana a o Isposeta na Saulo apineru avel tama ititi lea o i maana ima ia faima ia i lo le malo lea le malo la lele o tau nu mai a le i Mephibosheta a o Isposeta o le uso Jonatana to fata mai ti Jonatana makisua ia apina tapa ia male Jonatana makisua apina tapa ia marta mai ti le Isposeta to fai ta mai Marita Crichton Mephibosheta malo fopa Mephibosheta tasiviliamu taitali Mephibosheta oka sipo poko le vasenga wa maua tali e ese mai me fa mai kamaro Saulo awangi ko yengi ai ko o ka mai o i fa finge yen ka ulai ku sa ai o mai ka wa ya ke ko ka malo a mai le te sili ka ulai ku ese ai a mai mele a na fa sa e Tavita tangata mai on o upu tangata yen fai mai aya o se o sa ule na so swani o ta mai titile na ave apineru ave apineru fa wile malo fai matupu ia e te wo tipi SLS o le to lua le ulu ma ave ya Tavita na o ti istama na Isposeta le na umalo a Saulo apineru to e mai le malo ya Tavita hallelujah ya la wo popole lo ma Mephibosheta a wata watuloa wa oti Jonatana oti makisua oti apinata pa sola loa ia tamalo sipa e o so atu sipa fa o so fanua ai pa ua ne ai le anga vai o simia le na mafuai hallelujah praise God na mafuai ona ia le alana na pipili ai le itu ua ia Tavita o le ala na upu na faia sa pipili sa ta waso no e sili atu le feangainga na osi le toto ma Jonatana o tia lofa i lau whanau ea fa pengang whainga ia kako whangau o kako ainga whangau ale ekalesia kako walo lofa iai e po me kukupu mai o lako makua ma ainga ia whai ia le praise God ia le angale ia tu le tu o stali tato ofisili hallelujah o Mephibosheta o le atali le o Jonatana ia le tua hallelujah ia talo faya Tavita wa vai Tavita ile moe mababa ya pola taimio o mai Absalom ona sola le o Tavita o ile maunga ile tu isa o Yoritana o aile ngore maunga ele tu isa o Jerusalema na pasi ai Tavita pena e Tavita pena ui atu ai Tavita matangi fano atu ile ala le atu ai o ultanga tanga sala le atu
a fai lava te fina ngalo o te toi fo I mai, maualunga lo vi inga e a fai o le mele wa e fina ngalo o te oti ai, ia maualunga lo vi inga. Na fai e tāwita le tala a fai o te ola, ia vi ia oe, a fai o te oti, ia vi ia oka. Oh, hallelujah, poto e ola, poto e oti. Hallelujah, poto e ola, poto e oti. Praise God. Waile ngore maunga ile tu isa o Jerusalema na e ta vita manga ia tuaila na solo anga I oritana fa solo tua mana ima. Leo mo maritato utali mua. Hallelujah, tamaita ile mota. Hallelujah. Vi ia le ole maunga o olive. Praise God. Tema maunga o olive ile tu isa o Jerusalema o ka. Faftai. Fatali pianisia tatou tali anga I mai. Nua tatou tali. Sau ole maunga o olive. Praise God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Faftai Victor, maunga olive. Faftai Victor, hallelujah. Marita Crichton, maunga olive. Le teine mail prongo. Le taitai o le prongo. Hallelujah. Le teine ele aka, ele ula. Ia se sit fartua le morte tia sol fanua le manu sili len sawa. Le fa ingoa mai eilisi au lea Australia I Brisbane. Prongo. Le ufa be mai le faltua maunga olive nga utolano o kaisa. Ole, e fesiri bar kuspa ia o so mai la o kele iba ai se la ngole le kuspa ia fa tai faltua. Maunga olive mai malo vo pa praise God. Ia le fa ua o whaalua mai whaatoru mai lautali, e le tama o le vaingalu mara tama mai sale. Aula po tama mai po tini, whaaftai, ea. So le, o ese o ke le lopo le lingo le maunga le, o le maunga mafafa, o le maunga mafafa, so e whea kuali o kalarga aka le asole esele. Ia ua tali le tātou sili leo tusi mai e te male tusi, luar Samuel sulu lima le mata apu tolu sifulu le fuai upu. Hallelujah, o maua la le tali o le tātou fisili o le maunga o olive. Ia malo le tali fisili, malo fo I le fatotoa vi ia le atua. Hallelujah, praise God. Ia nei te utato esa mana ia to e tuli atu tato fisili ia Mephiseta. O aile au nale ainga Saulo na tausia Mephiseta. O aile au nale ainga Saulo na tausia Mephiseta le pipili. O le maunga nai fale la tai. La le lawo. Ia anga le se olive I fale la tai. E le ise nga ole nga moatonga le meka uka uai ia maola le mena ta il palolo ta o fangai off. Hallelujah, praise God. Yes, ola le la wasa ola na la wasa o ina monga sinaina o le monga Olivia na mau paolo ile fai au paftai. Ia o leo twa mau tu e faa pipi ia li sua fao. O ona nai ma Susan ma sole. Lo ko la to e tu un ma o le sata ofi ma le no foto ina. Na ta ofia ma le no. Ia leo tala noa mai tema o le toi ina mai savai ina I le nu o sili. Ma le nu o sat pai te a ingo ia sipa.
Aya tala noa mai ile tama oile fo vi nau mai fo ia sipa mai fale fa tai tali mai le angelu tau o sipa mai ile vai ngalu ia oi sole lele wa saulunga le haleluya ia le tali mai le fisile wa matu le ia brother Gray o fao ma olive mai fale fa Avtai la usuga. Leo tali mai malo fo pa o sipa. Ia tali mai foi ia Maretta Crichton sipa. Ai mai no e mamao le ala. Ia le li. Ia o tali tato fisili. Ole to ina o sipa. Toi ina o sipa. Ia martato tu e fisili. Martato tu e fisili. O fese nu e sa wele fa fine le na tuli e yo apo e alu e fai ya ta vita. Wa mana o yo apo e abel tala se ya ta vita ma mana o e alu e fa fine le fa taula itu le. E fai ya ta vita. Ia awale sao le mena la fai o fese wele fa fine le. Ora tato fisili muli na fa tai te mo sipa tau sitama fa ta mala o sipa ia nga haleluya ia fa sala elisi o lua lisi ia ua a ambia ta vita le fa fine e sau e le faita la pelo ia ta vita ale mana onga le o ta vita e tu e fa fo i mai apisaloma o fea le nuu e sau le fa fine taula i tu lea le wata mai e te malingo ti koa ta umali tato tali mo mo tato to e fisili le nei a uli anga leile atu tema sister Philly fa fine poto mai ti koa hallelujah fa fine poto mai ti koa. Maretta Crichton, teine ma Hawaii, le tina mai Hawaii, ma lo le tatalo, fa fine ti koa. Tala noa mal tintiti le mai wanga nui, tina tatalo mai wanga nui, tina mai ti koa. Hallelujah. Fa tato tali waiai, saurei veta. O le tali o ti koa. Mikaele. Ale angelu tau. O le fafine mailano. E ali. Le ua tali bai ia le tama mai farefa. Nu o tito lua iwa fangali. Oia. So le wakoe pisa le bea le faiu. Susana ti koa le ex a pasta nanai. Oi. Le ua sau ia. Luar sabuelo bata pues sumarfana sa wai ia tala ia ti koa. Hallelujah. Hallelujah. Ia lo tali bai mai ko ti koa. Wa tali tato fisili o ti koa. O ti koa o le tato fisili muli fo na o tali ba lole so le fa ko va ai se va senga wa popoko ali. Pi ia le atua ia malo le tali ia malo fo i fatoa mo le atu na ia lo fa anga ia na yo tato wainga. Hallelujah, praise God, se yo titilo atu po fele. Hallelujah. Moli atu le nganga faftai le nei ainga yo talo va Paulo Antonio talo fa lo uso. Bi ia le lile wo ma e atu tato upolo kalame ia le anga le lei. Ina ua msaule tari kopi le alfaifi au lea o ti koa. Oi, wakoe maua la vali e fesoari. Le kaderi wa uma meari. Ia le atua, praise God. Mole atu le nganga fa. Tai. Mole atu le fa mano nei o tato. A inga asia i tato nei a oli. Vi ia le atua ya Elisa Toloa. Ray Victor. Tasi Williamu, hallelujah, Faumuina, Aperila, Fawalo, Checo, Fuatino, ia Luis,
levi ia whaftai sumai whaftai fo i tātou mafuta o le ainga o Keriso o le ainga o le whatuatua. Haleluia e le o se lotu tātou te whaiwhai mea i whapea mo tātou whasoa ai a o le lei malesiti o le suafo loto wali i mo tātou whaola o Yesu Keriso. Whamanuia le atua le nei vaenga o le aoli anga le atu le atua i fofanga o toe na nei le fiaf tau lima mai sa wo whalongolongo le fionga le atua taulanga fiafi ona o Yesu whaftai tele lava mo le loto whaftai ma le whamalo ona o Yesu. Amen.